Dych chi'n edrych fatha bod chi wedi blino chydig bach ar ôl hynna? Oedd hi'n noson eitha hegar neithiwr? Oedd. Falle, braidd. Chi'n mynd cofio wrach na ddech? Na, ie. Digon teg. Ydy'r ddau ohonych chi'n fyfyrwyr yn fan hyn? Yr un. Dych chi'n ffeindio fo'n eitha hawdd i bractisio, achos na dim ond y ddau ohonych chi? Mae'n actually weirdly really anodd. Anodd, ie. Eto, diogi yw e gyd dwi'n meddwl. Dych chi'n chwilio am fwy o gigs, achos dwi'n gweld eich enw chi'n dod fyny ar line-ups yn aml iawn. Dych chi'n chwilio am fwy? Wel, ni'n cael tipyn yn y gorllewin ar cyfyrddin, ond fi'n credu bod dal rhywbeth o North-South divide i gael, so Esgus dyna, dych chi'n sy'n wiles, dde? Ni sy'n diog. Na, mae jyst yn fi ffind o fel gymryd o fwrlwm yn ardal ni nawr, Ysgol Sir, Castro, Mae haf Ffi, fel arfer. Mae haf fel arfer yn really kind of brysur. Ni bod yn gigod bron, wel na, pob wythnos ers dechrau haf, so mae hwnna'n really dda. Ond allan y blwyddyn, mae gigs bach yn re. Dych chi wedi recordio unrhyw beth newydd, beth ar y gweill? Do, ni wedi recordio EP dros y haf nawr, so enw fe yn ironic yw o'r diwedd, so mae hwnna di looking on tracks, so. Dych chi'n neud y recordiadau eich hunan, neu dych chi'n mynd mewn i fflach? Do, wnaethon ni mewn am wythnos, oedd Jason, Danny, just ni tri. Oedd e'n rili gwybod fel beth o'n eisiau ran sain. Oedd e'n gwybod oedd eisiau kind of live recording, just mics yn y stafell, a kind of build o hwnna. Oedd e'n ideal fel producer, oedd e'n really kind of helpful, oedd e'n bylon trial unrhyw beth. Mi'n cofio fel just cael fel sŵn mas o'r llawr, stamp o'r llawr i cael fel beat mas, a oedd e fel with a shot, a nath e gweithio, so. O'n i jyst yn trial. Mae gongs ar un o'r track. Mae gongs dyn ni. So, mae hwnna'n... A da iawn, wel, na i adael chi fynd yn ôl i'ch gwlau, mae'n siŵr, dych chi'n fyfyrwyr, sy'n byd arall i wneud, nag oes? Diolch yn fawr iawn chi am y sesiwn. Diolch.